Hello, muntin gamtin a um ka nam mite le tahsan chate ho jouse, Pakai minin chibai. I gam le nam u thu aboi jin, tahsa le lhagao vin gal i to uvin ahi. I gamsung a boina hi lhagao gal, mu thei lou a lhagao gal, ahat behseh jeh a, mu thei a tahsa gal jong hung pengdoh ahi. Tahsa gal hi hatah a sat ding apoimo bang hin, lhagao gal jong i to u hi toh kilhonin, lhagao gal jong sat lou poimo ahi. Tahsa gal sat hon hatah a, hangsan tah a asat uva le gal jona hung lhun ding bangin, lhagao gal jong nol thei, moh vet thei ahipon, lhagao gal sat hon jong hatah a, hangsan tah a i sat u angai in ahi. I gamsung u, i namsung u, chule i houbung sung uva hahsatna tamtah i to laitah u hin, tahsa le lhagao a manthahna thei thil tamtah, lhagao gilou ho, lhagao dihlou ho a konin, eima mimal, i insung, i houbung sung le i namsung a dinga manthahna thei, losapna thei thil tamtah hung umdoh tan. Hijeh chun eimite a dia Kuki chate hi population hi atamjo Christian ihi jeh uvin, lhagao thu a gal lentah i to, lheplhahna, Satan in jat chom chom a lheplhahna theina atoh ho hi, tuni in tohkhompi loi le pai, chule pastor te ho toh kihoulimna kahin nei diu ahin, gam chom chom, mun chom chom um a kihi jeh in, online a kihoulimna, Pastor Samuel ahin, Sir Joseph ahin, Evangelist Jangboi ahin, chule keima Mangboi Chongloi, Pathen thu a kihoulimna kahin nei diu ahin, tunia i kihoulimna diuva thupi a kahin man diu chu lhagao dihlou chungchang hi ahi. Tahsan cha khat hina a, itobang tah a Pathen thu a i din diu ham, chule Pakai lhacha khat hina a, thutah te ho, hangsan tah a lhagao gal sat ding dan te ho kahin sei diu ahin, taona toh tho in lunggil tah in ana ve diuvin kahin teme. Lhagao Theng um a, Lhagao Bou um a. Tu Lhagao Theng chu Pathen ahi na. Tulai ga kinung vet jep kit hen lang hile, mi tamtah hin Pa khang a um in, Chapa khang a um in, Lhagao khang a um e. Atam, akhang akhang, ahun ahun a um in. Tua hi Pa chu Chapa a hung kikhel in, Chapa chu Lhagao a akikhel in. Tu hi Lhagao khang ahi. Pathen hi khat seh seh kitol le le ahi. Ti jong hi neokhat kaga seichen nom in, i topic u toh hung kijul, ti dem hung kijoi dan khat in kahe in. Hia chu Pa le Chapa le Lhagao Theng kiti hi Bible chu i vet a hile, Pathen in mihem sem ding agot a chun, eihon, eiho lim in, eiho tobang mihem sem u hite ve, ati uvin ahi. Genesis bung 1 chang 26 ma chule kimu in. Ahile, khat seh seh ahile, ipi ati le, eihon, eiho lim hin ati ham, ti jong chu ngaito pan angai jin. Ahile Pakai Jesu Christa leiya hung len laiyin, ama chu Pathen Chapa ahitan. Gamthip a ni 40 jan 40 aga um ding chun Lhagao Theng in apui e kiti kit in. Chule Pakai Jesu Christa chun Gethsemane hon a atao laiyin, He Pa, He Pa, ti kit in. Kaga seinom pen chu, Apa, Cha, Lhagao Theng kiti hi pumkhat, nupa khat akiti a, mi ni aum bangin, Pathen khat ahin, mi thum aumin. Hiche lah a chu tunia isei diu hi Lhagao Theng chu ahi na. Ole hiche Lhagao Theng chu anatoh chu ipi ham ti hi isei diu ahi jin Bible chang khat hin simdoh leng. John bung 16 chang 8 a chun hiti hin aseiyin. Hin sim kati, athupi chun Lhagao Theng natoh ati ahi. Chu Lhagao Theng natoh chu ipi ham ti ahile, ama chu hunga chonset thudol, chonphat thudol chule thutan thudol a vannoi mite themmo chan thudol ahetphotsah ding ahi, ati ahi. Ama Lhagao Theng chu ahung tengle chonset thudol nahung hetsah dingu ahi. O, hiche chu chonset ahi. Hiche chu Pathen thu toh kikal ahi. Na thilbol chu aphapoi e. Hiche chu Pathen lunglam ahipoi ti chu nahung hetsah dingu ahi, ati e khatna chun. Anina chun, chonphat thudol. Hiche chonphat ahi, hiche Bible toh kitoh ahi. Hitobanga bol ding ahi ti hung hetsah ding. Athumna chun, thutan thudol. Khatvei le vannoi leiset thu kitan ding. Tua jong thu kitan ding ahi. Itoh dungjuiya thu kitan ding ahi ti ho ahung hetsah ding ahi, atina ahi. Chulai a hin, Lhagao Theng dihtah chu hung teng le, ilungthim a hung um teng tah ahile hin, o, kei hi Pathen thu toh kitoh louvin kachon e. Kei ipi kabol khel e, kei hi agilou kahi, kei hi achonse kahi ti mihem hi kisihna, ahilouleh lungheina a chu ahin puilut ding ahi. Hiche chu Lhagao Theng natoh ahi. Lhagao Theng in mi lungthim a thu asei poupou ahile, kei kapha e, nangho napha pouve ati thei poi. Kei tahtah kahi, alhinglou chu. Kei hi michonse kahi. Kei jeh a Calvary Cross a Pakai Jesu Christa thi a ahitan ahi. Kei jeh ahi, o, insunga jong kei jeh ahi. Boina um jing kahin, kei hi aphalou kahi. Pakai nei ngaidam in tia. Hiche chu Lhagao Theng natoh ahi, ati hi Bible hin. Ahile tulai tamtah chun video viral ho imu uvin, Lhagao Theng changa, kichom a, kilih a, abung bu lip lip a, kitang a, lhaile a, kichom lap lap a, peng jah jah tamtah jong kimu in. Hiche ho chu Lhagao Theng chang kahi ti jong asei uvin ahi. Ahinla tunia ken kasei nom chu, Bible vang chun Lhagao Theng ahung teng tah le, chonset thudol nalungthim a, hiche chu chonset ahi, nathilbol chu dihlou ahi ti hi ahetsah ding ahi, atina ahi. Ahile anina chun, chonphat thudol, hiche chu Bible toh kitoh ahi, thutanna um ding ahi ti ho ahin seiyin. Anoi, John bung 16, chang 13 chu sim lehen. Lhagao dihtah chu ahung teng vang le, ama chun thutah lam jouse a nangho napuihoi dingu ahi, atina ahi. Lhagao dihtah chu ahung teng le hin, thutah jouse a chu nahin pui diu ahi ati. Thutah themkhat a nahin pui diu ahi ati poi. Thutah abona, thutah jouse a chu nahin puilut diu ahi, atina ahi. Ole chea chun thutah chu ipi ham iti le, John bung 17, chang 17 a chun, thutah chun amaho hi sutheng in, nangma thu chu thutah ahi, ahin ti chat kit in ahi. Pathen Bible, hiche Bible hi thutah ahin, hiche Lhagao Theng dihtah chun Pathen Bible a um um ahi, pom in ahin ti, ahin pomsah ding, ahin puilut ding, ajuisah ding ahi. Lhagao Theng chang poupou kiti chun, hiche Bible a um thu hi anelkal lou ding ahi ti hi, hiche chu Lhagao Dih proof na khat na kahin lahdoh nom ahi. Bible a hi Lhagao Dih atin. Chule Lhagao Dihlou a kona kiven ding jong tampi aseiyin. Pa, Cha le Lhagao Theng khang chu Pastor pon nen khon ahin seiyin. Sam 77 a ivet na le, Pathen na lampi chu nahouin thenga akimui akitin. Eipao a le doh dan khu jat chom hiuvin, sappao a khu, Thy way is in the sanctuary. Hiche sanctuary houbuh natoh khu ivet na hile, huhhingna natoh ahin. Sappao chu salvation akitin. Eipao a huhhingna natoh. Kelngoi kitha a pat a hung kipan a, thempu in khut asop a, kelngoi tha chu Christa thi vetsahna in, tha akisan ho vetsahna, abana baptisma lut vetsahna, insung houbuh dan masa a chu, sappao a khu sanctification atin, adan nina mun theng chungnung chu glorification akitin. Chule, polanga gan kithana mun chu, thisan kisona mun chu, themchanna mun, ahilouleh pengthahna mun chu justification akitin. Hiche lampi hi ivet na hile hin, huhhingna lampi ahin. Hiche lampi a hi Jesu Christa lampi akitin. Lhagao Theng in amapui mi chu hiche lampi a hi che teitei ahi. Ken kahin seinomna chu alampi lang joh kahin focus in. Ajeh chu Lhagao Theng a kona puihuina ahilouleh kilamkaina changa mipa chun, minu chun, hiche Christa thisan kisona penthahna chu anei masat tei ahi. Hichu achonse pa chun, kachonset ati louleh penthahna chang theilou ahi. Abana chu baptisma chang chu penthahna dihtah neilou chu baptisma chang theilou ahi. Tulai penthahna nei masa louva baptisma chang ho khu alampi aho dihlou ahin, amasa ding anukhah sah uvin, anukhah ding amasat sah uvin. Chujeh a hi che dih kit theilou ahi. Penthahna dihtah nei chun bou baptisma dihtah achang thei, chujou a baptisma chan jou Christa toh kilhon khomna lampi a sanctification process, kisuhthengna thin, suhthengna mun a, ahilou suhthengna process, hiche lampi a chu Christa toh kilhon khom thei. Chua chu pastor pan ahin sei banga chu chonset kihet pa chun akisih thei jeh a chu, achonset akikhen thei a, thenna hinkho aman thei a, Christa thenna chu akivon thei a, Christa toh kilhon thei ahi. Abana chu hiche leiset hi, hiche thenna hinkho manna mun chu ahin, chonsetna mun ding ahipoi. Chonset bohbehna ding mong mong ahipoi. Roma kho ivet na le, apengthah chu, Christa mi chu itin amang a chonse thei poi ati. Christa mi chu chonsetna toh kikhen ahi ti kit in. Chuchun kisuhthengna mun a chu chonset le nen kiti chu um theilou ahi. Chujou a chu Lhagao Theng dihtah chun apui ahi jeh a chu ama chu kalson bena chu next a last stage a chu ivet na le, sanctification. Jou a chu glorification ahi. Loupi channa Pathen toh. Chuchu Jesu Christa second coming phat le imu diu ahi. Hiche hi mithengte Lhagao Dih in apui ho lampi chu ahi nahi. Tuni hin Lhagao Theng natoh hin ichan a eiho mi tahsan chate eipui lhung uvam ti hi ve leu hen. Christa penthahna nei a, ahivang baptisma chang lou, baptisma chang ta jongle, hinkho theng chonsetna kikhenpi nom lou tampi um tan ahi. Hichu ivet na le Lhagao Dihlou in amapui ahin. Lhagao a chan u jong, Christa thupalkehna le Christa chonset kiti Christa thupalkehna ahi. Chonsetna hinkho toh kikhenna khatcha mong mong koiman amang nom tapon ahi. Neh lui toh koima kikhen nom pon na. Don lui toh, loi pai lui, nun lui, gol ngai cheng ti te ham, chondan hin gol ngai ti te ham, mihem jong. Ahilou le hitia chu nopsahna hinkho hi koiman kikhenpi nom in hinkho mang poi. Hichu hoi ivet na le, Lhagao Dihlou mapuina ahi. Huhhingna lhem lampi a che ahi ti chu neokhat kaga sei nom ahi. Chulai hin, veuvin keiman kahil masah dem nahi tauve. Hijeh chun mihon najah uva ven gamthip a um e tiuva ahile, chedoh hih un. Ahilou le ven indan sunga, sungnunga um e tiu jongle tahsan hih un, atin na. Pathen Lhagao Theng hi mun tin chang keiya um ding ahin. Tua hi mun khat khat a, kei langa mun khat khat a kakimusah ji ho chu ahipoi, ti jong hin na. Bible a hin kichen sat in akimu in. Hiche Lhagao Theng chu suhnoh thei hi jong akiti in na. Chuchu mihem lungthim a um a Pathen lah a khat chu ahin. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen ahin. Hiche Pathen chun, jouva isei bang uva chu, thutah lam jouse ana hin pui diu, chonset thudol, chonphat thudol nahin hetsah diu ahi, ati joh ahin. Ilungsung lang u joh hi akhoi ding ahin. Cinema kive banga, ipi ham khat Lhagao Theng chu hung kilanga vakhu banga leng lele chun ipi, chuchu hilou ding dan ahi. Ilungthim lang joh ana toh ding ahi na. Ilungthim sung uva hi hung lut a, thudih le thudihlou ihung hiseipeh ding u, ihung hil joh diu ahin. Cinema kive banga hi gakive thei ahipon, hiche chun na toh theilou ahi na. Thil kidang, lai Bible chang chu vet a ahile, thil kidang tamtah jong ahin vetsah ding u ahi, ati chu. Ahinla, lhenchom te jong chu ahithei le ahin lhep lhah got nalai diu ahi. Ahivang chu chu nahon natahsan hih uvin ati. Hijeh chun, keiman kasei thei sun um pen chu, Lhagao Theng dihtah chun Bible thu a um ho, thenna hinkho, mannomna lungthim hin nei intin, Chuteng le Pathen Bible a kisun ho pomnomna hin nei intin, Christa ngailutna hin nei thei intin, kisih lungheina ahin nei ding. Hitabang ho chu Lhagao Theng natoh dihtah chu ahi, ti chu chomlam tah a kei a kona kasei thei chu ahi e. Lhagao ga umlou le chun, ama chu Lhagao dih kiti thei lou ahi. Chule aga jong chu alhem ahile chun, adih kiti thei lou ahi. Tulai, eiho Kuki society, chule eiho vel lah a Manipur, Mizoram, Nagaland, eiho North East ham, Kol lah a jong, Lhagao natohna nasatah in adim tan, chule Kol le vai lah a jong, Christian kahi ti ho lah a, healing power, khutsahna, mi suhdamna le khutsahna thil anodohna ho, thil kidang dang bolna nasatah in adim tan. Chuche ho ivet na hile, eiho lah a jong Lhagao natoh hi tampi aume ti chu mu thei in aumin. Chuche jeh a hi, akidang taphot, mit a mu kha lou, kidang imu khat chu adih e, ahilou le Pathen a kon ahi ti tahsan jeng jong hi tijat um tah ahitan. Chuche chu Bible in aga atin. Themgao lhem ho a kona hi, Lhagao dihlou hung lengdoh ahi. Lhagao dihlou ho chun, mite hi alamvaisah ahin, Pathen thu a kona akaimang ahin. Chuche chun, Lhagao dihlou kiti chu, Lhagao tahtah banga hung ding ahin. Ijou a isei bang uva chu, Lhagao dihlou chun, adihlouna pa chu gangtah a kilahsah lou ahin. Chuche chu mi tampi akaimang ahin, vannoi a mi tampi apuimang ding. Chule Matthew bung 24 a khu chang 22 vel a khu ivet na le, lhetsa, lhetdoh, ahilou le lhenchom lhomcha khat bou na, amaho tilou vannoi mi jouse chu alhep lhah ding. Revelation bung 13 a khu ivet kit na ahile, alen aneo, ahao avai, su hihen lang jalen hijongle, vannoi a mi jouse ama noi a bohkhup ding ati kit nalai. Hichan a chu, Lhagao dihlou natoh chun, mite hi alung akidansah a, mite hin Pathen a kon mong ahi, Pathen umlou ahi ti hon jong, Pathen aume ti ahin tahsan diu ahi vanga hiche chu lam dihlou a, chihilna, thina lampi puilut a, Lhagao dihlou a kona natoh hung hi ding ti Bible in eiseipeh nalai uve. Chuche hin tunin hiche topic hi poimo kasa in ken jong, Lhagao dih le Lhagao dihlou. Lhagao ichan jeng vang chu vangam kai ding tina ahipoi ahi. I lhagao chan u chu dih hinam? Kanu kapa, ka u kanao lhagao chan dih hinam? Houbung mite lhagao kisa boipi hi, hinna lhagao ham, thina lhagao ham ti hi, eimite lah dihsan a hi igel u poimo in, ajeh chu thi le hin kikah thu ahin. Koiham athi nom dinga? Chuche hi tuni kho a hi lhagao dih chu ipi ham ti gave le, aga a kona nahet diu ati. Tichun, chulai kah a khat chu ipi ham aga, iti ti pastor pan ahin sei neo. Aga chu chonphatna ga, chonset kisihna ga, thina hinkho manna ga chu atin. Chuche hin chulai hi poimo kasa in. Ajeh chu pengthah tampi umin, chule tulai lhagao isei u nungjui tampi jong umin. Akikhop khopna uva hallelujah amen chu thang deh jing ahin. Ahung potdoh teng ule, amaho akikhelna um dih louna. Mizo isei tabang chun, koiman lungput akhel poi, chondan lhamdan koiman akhel dih pon ahi. Alungtong pa chu lungton pu jing nalai. Mi gihsal pa chu gihsalna lungthim pu jing nalai. Mi thatnom pa chu thanomna lungthim pu jing nalai. Atu el adu halou khat nga theilou pa chu hiche hinkho toh chun Lhagao Theng nungjuina hinkho chu aman kop nalai. Lhagao Theng kiti chu atheng lou pa tina hitan ahi. Chuche hin hiche thu hi, Pathen chate, ahilou le Pathen dihtah in jui nge ti ho dinga hi, hiche thu hi tuni kho a gel lou thei louvin kagel in. Kakipah in, Pastor pon tampi in sei chu. Lhagao dihlou thu isei diu ahin. Lhagao dihlou isei masang uva chu lhagao dih chu ihet u ngai ahin. Lhagao dih chu ipi ham ti pa chu in sei tauvin na. Ken jong, nan sei hon lah a kona kan lahdoh thei themkhat um e, hichu chu hin sei nge. Lhagao dih kiti chu Pathen Lhagao, Christa Lhagao, Lhagao Theng chu kiseina ahi. Na, amasapen a. Aban le, Lhagao Theng hi Christa panmun, ahilou le Christa mun, office khel dinga vana kona Pathen in ahin sol ahi. Na. Hiche Christa Lhagao chu, Pathen Lhagao Theng chu ahung teng ahile, anjo pastor pan le Bible chang ahin simdoh tan. kisih lungheina, hinkho thenna, thutah ti chu Pathen thu nanhil diu. Nahet, seijui ho koma chu nakom uva kasei ho jouse jong hi nageldoh kit theina diu, nahetthem theina diuva napanpi dinga hung pang diu ahi ti chu. Hiche chu ahin. Ahile, hiche Lhagao Theng in atoh ding ho, abol ding ho chu aumlouna, kiloikhomna hihen lang, houin sung hihen lang, Pathen houkhomna hihen lang, themgao thuseina hihen lang, koi gaona hihen lang, gaolouna hijongle, hitobanga Pathen thu toh kitoh louva, Lhagao Theng natoh, Lhagao Theng um theina mun ho toh kitoh louva, thil kibol ho mun ho chu Lhagao bou, ahilouleh Lhagao dihlou iti ho chun atoh tina ahi. Ajeh chu Lhagao Theng in na atoh louna a chu Lhagao bou in na atoh tina ahi. Pathen a hilou chu Satan a hi jeng ahi. Hiche jeh a chu Lhagao dihlou, ahilouleh Lhagao dihlou iti teng le, Lhagao bou tina ahi na, abou, athenglou. Hiche chu Satan a kon tina ta chu. Lhagao bou kiti, Lhagao dihlou kiti hi koi ho kiseina ham? Vantil gilou ho. Satan le anungjui ho tina ahi na. Ena kipa umin, Lhagao isei u ahin. Lhagao ga vang chu ngailut, kipah, cham, lungmon, thohhat, mi hepi, phat, tahsan umtah, lungneng, ama chang kitim thim, hicheng ahi atin na. Lhagao ga chu hichu ahin. Ama vang Lhagao dihlou ga chu ipi ham tile, kiloitum semna, kibungkhatna, kilangkhinna, kinah jingkeina ding ti ho. Chu hung hi mai opposite tah chu hung hi ding ahitan na. Thil jouse hi apha le aphalou, ahoi le ahoilou, asang le anem ti um ahi jeh a chu. Lhagao dihlou kiti pa chu Bible in chunglam thu jeng bou gel un ati ahin. Ahivangin hiche Lhagao dihlou chun noilam leiset thu jeng bou agelsah mai thei. Na, Lhagao dihtah anei ho chun, pengthah dihchet ho chun, Pathen thu gelkhoh ding, vanlam thu jeng agel ding, a u anao angailut ding, muthei a um ding, thenna hinkho man ding, hidan ahi. Amavang Lhagao dihlou ho chu, Lhagao kachang e ti ding, ahivanga chu leiset lam thu jeng bou hina asei ding hile kilom e chu. Vantil gilou ho natoh hi Bible a kicheh tah a kimu ahi. Gennesaret khoa thilvop pa jong chu Satan in akolchah kheh jeng ahi. Hichea kon chun athilvop chu, athilha chu alengdoh in, Jesu Christa in anodoh jouvin, voh hon lah a alenglut kit in, chehchaona ahin lhut in, vohcha ho chu twi lah a alenglut kit uvin, avohcha ho athi uvin, athilha ho chu thi dih lou ahi. Chule akisai ahilouleh epilepsy ti ho hi tampi um in. Chule hiche houbung a natoh jong hi, houbung sunga kinahna, ki-engset, kipapset ahilouleh changa dinga loitum sem kiti ho jong hi lhagao dihlou, hiche Satan nungjui lhagao gilou, lhagao boh ho natoh ahi. Chijeh a hi imalam jouse hi kiven angai e tin Bible in. Mithi ho ati kha poi. Napu napa te ho athi ho a kon a kiveng uvin ati kha hi vel ve jing in. Lhagao gilou atin. Hiche ho hi Satan le anungjui ho chu tina ahi. Peter a khui bena ahile, humpi keipi banga eu le lut a mi valhlum ding go ahi atin. Tijat um a, mi valhlum go ding kiti chu mi mama hi pon ahi na. Chule Ephesia khui bena le bung 6 a kon, van muna lhagao gilou ho mun tina um thaneina ho toh kidou nahi uve ti. Lhagao gilou hoiya pat a hung kipan ham atile, Lucifer le anungjui ho leiset a hung kinolha a chu, Revelation bung 12 a khui bena ahile, phat chomcha khat anei kihet in nasatah in natong e ti. Hiche ho hi natong chu ahi na. Chijeh a hi lhagao gilou ho natoh kiti chu khatcha pha umlou in Bible a ve leu hen Job thusim ngel a hung kum. Jesu Christa in aphalpeh phat chun, lhagao gilou Satan chun nasatah in natong in Job, Lucifer nungjui lhagao gilou ho chun Job chunga khanset abol tauvin. Agan ho, akelngoi ho, abong ho, chule asangan ho, chule achapate chan gei in khatvei khut in athat mang gam in. Hitia hi lhagao gilouna tohna ho i um ahi. Tuni hin Pathen in Jesu Christa in eiho hi lhagao theng eikoipeh nalai jiuvin. Eiho chunga hichan geiya lhagao gilouna tohna um nailou ahi. Ahin chu ho jong hung lhung kit ding ahi thouvin na langkhat a sei a chu. Jesu Christa lhagao theng kilahdoh teng le lhagao gilouna tohna nasatah leiset a hung um ding Pathen lungsatna hung kisungla ding ahi kitin lai. Hijeh hin chu lhagao gilou kiti hi tuni khoa hi eihon inuisat thei u ahipoi. Lhagao gilou hi meikong tobang ahi. Lhagao gilou in tunia mithai eimomsah jeh uva chu ikipah uva, hitia hi kihetmosah tah i um diu ahipoi. Lhagao chu itobang ham, patep uvin, patep uvin ati nai chilai tai. Ajeh chu thina ilut khah diu tijat aumin. Tunia hi, hiche dih tahtah jeh a hi, lhagao gilou hi itobang ham. Neokhat idea inei thei diu kaga sei ahin. Lhagao gilou a kona kiven dan apoimo dan hi kasei nom jeh a chu neokhat kaga sei. Tua sei diu chu hile, lhagao dihlou, thilha lhagao hon mitmu a ana tohna ho ana seikhom utin. Thilha lhagao vin mi avop ji na. Pathen lhagao vin mi avop ma, thu aseidoh sah hi Bible a kimu mong mong poi. Lhagao Theng in inspire abol ahin. Lhagao Theng mapuina, kaihoina, hiche akimu in. Bible kijih a jong chu inspiration ahin. Mi hi inspire abol jin, Pathen Lhagao in adih lama chehtah a Lhagao Theng mapuina hi aum jin. Amavang, Lhagao vin na atoh teng ahile, Bible a imu thei u chu mi sunga lut ji. Nel ho lou jong chu thilha lhagao Jesu Christan anodoh ho jong akimu in. Hiche Kipa um e, chulai nasei chu. Tulai a thilha natoh umdan hethem lou tampi aumin. Thilha iti phat le hin, lhagao gilou, lhagao dihlou, lhagao boh iti ho, Satan lhagao ahi bouvin ahi. Hiche kicheh tah a ihet u khat chu ahin, ipi ipu te, inu, inu ipa, i u nao te, athi masa ho, lhana kibui hon na atoh ahipon ahi. Ngailut mana ihung vil u hi naisai lou ahi. Satan lhagao in lheplhah thei hol a, mite koma anam tuitui, idudu, ivet nomnom ho lim ahung tahlang a, anam ihung jahsah jiu ahi. Hiche het diu khat masa ahi. Hiche thang ahin ahi. Hiche chun Satan in na atoh teng le hin, akichehsah a imu thei u chu, lhagao gilou in abop ho khun, pu le khang jong heji pouvin, akam a chilphun akaidoh jiuvin. Tulai in jong lhagao gilou in abop ho khu, ageina lam kihet ji lou ahi. Pathen Lhagao Theng in na atoh teng le vang chun, mite hi hinna damna, Lhagao Theng chun chihna chonphatna lampi a ahin puilut jiuvin. Hiche chun Christa toh kivopna hinkho chu inei theisah uvin ahi. Lhagao gilou natoh le Lhagao Theng natoh hi kipumkhih jing ahi. Hiche chun tuni a hi isei nom chu lhagao dihlou natoh ho ahi. Hiche lhagao dihlou, ahilou le lhagao gilou in avop ho chu ivet na hile chun gimnei mama jing. Hiche hi nodoh thei jong tampi aumin ahi. Chule Bible a ivet na hile koi koi nodoh thei ham tile, seijui 70 chu Jesu Christa in asol a chu mi tampi lhagao gilou, lhagao boh in avop ti ho asutheng uvin, anodoh peh uvin. Chule Mark a khu ivet na le kichai lhagao gilou ho, lhagao thenglou ho jong, thilha ho jong nanodoh thei diu ahi tina lai in. Hiche khun ipi asei, hichea kona het thei khu akhatna a, seijui te, Pathen mite ho chu lhagao gilou nodoh theina Pathen in apeh e ti khatna ahi. Anina chu, mite sunga jong hi lhagao gilou alut thei e, lhagao gilou in na atong thei e. Mi tampi tah adeh a Jesu Christa huhhingna kisan nomlou le chonset lungbul ho chu Satan in alungsunga busahna nei teng le, Matthew a Jesu Christan sei tamo, lhagao gilou khat a kon in lhagao gilou ama sanga khoh jo sagi ahung chen lut be ati ho khu na. Amasa sangin anunung chu akhoh se jo e ati ho khu. Hitia hi Pathen thu ne nomlou, don nomlou ho chu lhagao gilou in busahna nei jiu ahi. Chuteng le chun, hiche lhagao gilou ho chu nasatah a mihem chunga chu suhsetna nei uva, kihoupi theilou khop ma hi na atoh jiu. Hiche hi ihet u ngai. Akipatna hi tui hiu hiu, namtui hiu hiu, vet nom nom hung kipat ahi, achaina hi aga chu ho chu ahi ji. Ahile, ijou a isei u chu, Pathen chaten chu anodoh thei. Chule Jesu Christa in lhagao bu khat anodoh a chu, Pharisee hon ipi asei uvem tile, Beelzebub natohna a kona ahi. Ama hin anodoh ahi bouve ati chu. Ihet diu khat chu ipi ham tile, Beelzebub in jong nasatah a thilha ama noiya ho hi anodoh jia. Mite lheplhahna dinga hi na. Miracle lhem, thil kidang lhem abol ji. Jesu Christan Matthew bung 7 a chu ivet na le, keiman nangho kahe poi ati a chu ipi ti tam tile, themgao lhem ho chun lhagao gilou tampi jong kanodoh uve ti chu. Lhagao gilou nodoh mana chu Pathen a kihi jing lou hin. Satan in jong drama abol jia, mite hetthei dinga hi abol a. Chua chu mite lheplhah theina dinga chu lhagao gilou tampi ama noiya ho chu anodoh jia, hitia chu natoh kichem le ji bouve. Chua hi lhagao gilou nodoh ho hi mitheng hi jing lou hi, mitheng jong ajao thouvin, mitheng lou jong lhagao lhem, ahilou le themgao lhem ho jong ajao uve ti het u ngai. Chujeh a hi lhagao dihlou natoh a kona hi, ipi imu thei uvem, Satan natoh hat dan chu imu thei uvin, chule hiche hin sudam thei ho chu mitheng jong ajaovin, Satan aman ami tah asol ho jong Satan mi jong ajao kit in. Chulai kah hi hetthem ngai kasai. Tuni lhagao gilou nodoh taphot a chu Pathen mi dan a isim jing uva ahile chun, tuni kho a hi tampi kho a hi choplut kha diu tijat um in. Bible a hi ivet na hile, Matthew bung 8 chang 28 na pat 34 hi ivet na hile, Gadarenes lhanmol a hin Jesu Christa le aseijui ho chu konga akitol uva, akumlhah uva chun, lhanmol a hin thilha vop khat hi ana um in. Hiche thilha vop pa chu Janiel kahi atin na. Ale hiche vai chu ivet na hile, hiche thilha vop pa chun khat seh seh avop ahipon, tampi avop ahi ti hi mu thei in. Hijeh chun thilha ho hi, lhagao phalou ho hi mi sunga hi tampi jong um thei u ahi ti chu mudoh thei in aumin. Thilha lhagao ho hi mi sunga jong lut thei ahiuvin. Ale hiche pa sunga kona anodoh diu chun, vohcha sung hoa chun lut dingin permission akithum kit uvin ahile, alut kit tauvin ahi. Achutile chua kona i draw thei u chu, thilha lhagao hi mi sunga jong lut thei, chule gancha sunga jong lut thei tina ahi. Hijeh chun, thilha lhagao ho hin mi sunga lut uva na atoh thei u. Chuteng tahle amaho hin thil jat chom chom abol thei ahiuvin ahi. Job jong chu adammona chu, Pathen in permission ape ahin, hinla adammosah tu chu koi ham itile Satan ahi. Hijeh chun Satan in jong eidammosah thei u ahi ti hi Job hinkhoa konin jong akimu thei in ahi. Chule solchah Paul jong hi ivet na hile, solchah Paul jong Acts bung 16 na chu ivet na hile, chang 16 apat 18 chu ivet na hile, numei chapang nu khat hi, akholjin na a, hiche numei chapang nu hi apupa hin sumholna anei ahi. Ale ama chu lhagao boh avop jeh a chu, lhagao boh a kona chu thil hetthem theina anei ahi. Mi future ding ho asei thei in, mi khut lam ho avet na hile, a future ding ho asei thei jeh chun fortune teller akitin na. Hiche chun business in jong akimang thei in ahi. Hijeh chun lhagao boh kichepna hi ivet na hile, mi sunga lut kiu hilouva, mihemte phatchomna ding business a jong hi pang thei ahiuvin ahi. Thilha lhagao hi mi sunga jong lut thei, mi jong asuhgenthei, chule mi jong adammosah thei, mi jong adamsah thei, chule, mi ho hinkho future ding ho jong fortune teller ti ho na, mi hinkho ipi ham mabana ti ho jong hi asei jiuvin ahi. Hijeh chun mi a dinga hi business a jong pang thei ahiuve ti chu kaga sei nom ahi. Point khat ga add be leng, amaho hi mihem lim a jong um thei u ahiuvin. Satan hin, mihem lim jong aput thei, vantil lim jong aput thei ahi. First Samuel bung 28, chang 3 apat 25 chu ivet na hile, Endor khoa chun drama abol uvin Satan ho hin. Leiya kona hung potdoh Samuel lim tobang akitin, Samuel jong ahipoi na. Hijeh chun Samuel kivon dan, akhamul, akan dan ho, ahilouleh aham dan, a-o ho hen lang, akivon dan hen lang, ijakai hijongle, hichu Samuel tobanga hi acting abol thei u. Chu chu drama abol u ahi. Hiche chu, hiche jousea kona ihetdoh thei u chu ipi ham itile, Satan kiti pa hin drama abol bol jing in, hiche jouse chu aman, ahin manchah a, miracles ti chu kihi bolmo kidang ho ahin bol kit ding. Hiche bolmo kidang ho thil tamtah mi anatsah a, mi asuhdam ti ho hi nasatah a ahin manchah ding ahin. Bolmo kidang bol ho chu thilha lhagao ho ahiuve tin kicheh tah in asei jing ahi, kakipah e. Christian tahsan khat hina ihet diuva poimo tah khat chu ipi ham tile, thilha lhagao ho hin lhagao natoh, Pathen natoh, Jesu Christa natoh ho umchan atho jiu ahi. Hichu chu ipi jeh a bol ham ti, ati teng ahile, lheplhahna, deception kiti pa hi. Mi alheplhah theina dinguva hiche bolmo kidang ho, jat jat ho hi abol jiu ahi. Hijeh chun lheplhahna hi itobanga Satan in mi, Satan le lhagao gilou ho chun mihem chu ipi ti lheplhahna, alheplhah ji uvem, itobang tah na atoh uvem. Chuchu ana seikhom utin abana ding chun. Hiche masang chun, tahsan khat ihina uva, het diuva kadei. Eimite hi lhagao le tahsa galsat ihiuvin. Tahsa galsat ho jong nasatah a gal asat louva ahile galjona umlou ahi. Lhagao galsat ho jong ihet diu chu, tahsa gal sanga hat jo, lhagao gal chu ahat behseh teng ahile, tahsa jong hi mu thei a hung umdoh ji. Tu eimiten gal ito jong hi lhagao gal nasat jeh a hi tahsa jong hung sohdoh ahi ti kin kamu dol, katahsan dol ahi. Chun ihet diuva poimo tah khat, lhagao galsat ihi toh kilhon in igamsung u, inam sung uva lhagao gilou, lhagao dihlou, thilha lhagao ho hi nasatah in na atong e ti hi imu uvin. Hiche dinga itahsan nau adih theilouna khat kahin seinom chu ipi ham tile, katosa khat. Phat khatvei hi phaitol jon in Winger a katouvin. Katouna a chun nute mi ni hi nasatah in Pathen thu, Christa hung kitna thu asei lhonin. Hichea chun kakihoulim uvin ahile, Pathen thu a chun katui mama uvin, amanin jong taokhomna kanei jiuve, nute hon, khatvei beh neihung vil un atin. Kagachen ahile, chulai kataokhom uva, Pathen thu kasei jing lai hin numei chapang nungah chapang khat ahungin, kalah uva chu taona chun hung jao tan ahi. Hichea amahon eiseipeh chu ama hin thilha ana vop ji atin. Ahile, hiche taogolna kanei uva, phat kachai uva, taogolna kanei uva, kahung tao uva chun, hiche nungah chapang nu chu lungset um dan dan chu, thilha lhagao in ahin vop in, nasatah in ahung genthei in, ahin sugim in na, ahung kap tan, hung peng tan, hiti chun ahung um tan ahile, kom vel a mi um jouse chun, taona mang un, peng kin hoitah in, itobang tah mong mong ham thilha ho natoh hi, asunga abol gimna ho chu kaven ahile, taopeh uva, hiche nu chu ipi abolpeh vang uva chun anga thei tapon. Ati chun akijil in, tol a akilih in, akap in apeng tan ahi. Ahi thilhan avop ahi ti chu aheuvin. Ahivangin, hiche chapang nu chun thu ahin sei pan tan. Thu themthem ahin sei pan tan. Hiche chu angai kigo uvin, ipi sei ham, ti chu angai uvin, ipi sei ham. Hiche chu atahsan got u ahi na. Hiche thilha vop nu thusei chu atahsan got u chu, kidang kasa khat chu na. Thilhan avop me ti chu la ke a. Ahivanga, hiche thilha vop nu, chapang nu, thusei, akampao ahung doh, thucheng ho chu atahsan got u chu. Ahin, phatpin imacha ahin seidoh jou ta hih in. Chang khat chang ni, ajah man lou thu asei uvin. Ahivangin, atao uvin, atao ha, taopi a, atao vang chun aphachom tapon. Hiche phat chun, chu numei chapang nu chu kaven le kalungset behseh in, kahitin kasei tai. Ahile, nangho hung tou thip ta diuvin tin, kei jong Pathen henga nasatah in kakilhan in, hiche ngaidamna kathum in, chuphat in kache in, hi numei nungah chapang nu koma chun, achunga chun kakhut kalhan in, kataovin. Amen kati le, ama jong chun, a-eu jing lai chun, chunga kakhut kangap a katao a, Amen kati le, ama jong kipah tah in, Amen atin chun, nop tah in akichol in, apen gin ho chu ahin nga tan ahi. Hiche laiya thusim a kahin lahdoh nom, kahin seinom chu ipi ham ti ahile, thilhan avop me ti chu la kihe ngal. Ahivanga, hiti thilha vop nu in ahin seidoh kamcheng, thucheng ho chu, tah Pathen thu dan a kingaito ji, hitabang tahsan inei u hi, igamsung u, inamsung uva vangset umtah in kagel in na. Kidang jong kasah in. Hiche laitah jeh a hi lheplhah bei ihi nau. Hiche point hi kaseidoh nom in. Hiche Lhagao Theng, Lhagao bohna toh ho a kona iti kiven thei diu ham? Ahilou le, Lhagao boh ho chu hiche hi, ajeh chu, Lhagao tamtah aume ti chu Bible a kicheh tah in ihe tauve. Lhagao dih hi khat um ahi, khat bou. Lhagao dihlou hi tamtah aume ti hi Bible a kicheh tah a kihe ahi. Themgao tah jong khat bou um ahi. Themgao lhem jong hi tamtah um kit ahi. Akidan dan dan hi na. Hiche lhagao dihlou tamtah ho hin, lhagao dih umchan chu neokhat khat a copy a mi ho hi lheplhah ding, lheplhahna, point number 1. Ban teng le, hiche lhagao dihlou ho chun na atonge ti chu ipi ti het thei ding ham? Hiche adihlou ho a kona kivenna thei ipi um ham hiche ho hi? Ana seikhom ute. Chulai chu kipa um in ahin sei chu. Lhagao dihlou le lhagao dih kiti kikah a hi kichat umtah, thina le manna kikah a um kihi ti hi ihet u ngai kasai. Ajeh chu lhagao dih idei vang uva chu, ivetchil hih uva le lhagao dihlou chu ikilhen khah uva le thina hi jing ahi. Tulai lhagao taphot a kona hung lengdoh kamcheng hihen lang, ogin hihen lang, thugim nei kisei jou a, Evangelist Jangkoi in sei tabang a chu, imasang u ding jong ahin sei thei a, damna jong eipeh thei u, natna jong eipeh thei u ahi. Chijeh hin lhagao dihlou ho ahi hetna sa kiu kiu in jong mi tampin ijui nom jiuvin, ipom nom jiuvin. Ajeh chu ama hi lhagao gilou, Satan jong chu Pathen bantah ahin. Satan jong chu Pathen banga hetna tampi um ahin. Mi that thei ahin. Mi sugim thei ahin. Kichat aumin ti hi tampin asei uvin. Satan natoh thei dan chu ikichat uva ihet kit u. Adeh a tahsan louna a idim teng ule, muthim a ium teng ule chun muthim in natoh jing ahin. Chua chu Satan in ilah uva natoh thei ipi jeh ham tile muthim a dim behseh jeh ahi natoh thei. Ahile na kidang tah Satan in na ahin toh teng le, abang kah khat le, Satan a kon ahin, lhagao gilou, lhagao dihlou a kon ahin, thil a vop ahin, ahilou le, gam a hon abol ahin, insa a te, hiche thingphung te, mongphung te nabol ahi ti jiuvin, ikicha uvin, jana ipi jiuvin ahi. Bible chun chin lang Satan toh kakinana ti naisai lou. Chua eihon Satan chu ikaphin diu ahi ti ipon. Ahin Bible chun lhagao gilou ho, mi sunga lut ho, mi suboi ho chun deldoh uvin, nodoh uvin, housi uvin, phoh uvin ati. Bible a kona ivet nai le hin, hiche Satan chu lhagao dihlou ho a kona kamcheng hung potdoh ho chun hon jauvin lang tahsan uvin ati naisai lou ahin. Ahin kavet dan hin mi tampin jana ipi uvin. Satan mi ti taute, Satan mi ahin. Asunga hi lhagao gilou lut ahin, lhagao gilou hi Satan a ahin. Satan in achung thu, Satan in ama chunga tha neiyin, Satan koma kipui hen lang le Baal ho kom, maiba maibi ho kom kipui le Satan in kinodoh nante. Pathen suboi ngaipoi. Satan in kibol nante ti chan ngen u gel jiuvin ahi. Bible a ivet na le Baal kom cheuvin lang lhagao gilou, lhagao dihlou koma cheuvin lang kakijen dam uvin khatvei jong ti kha lou. Chijeh hin Christian te lah a hin Satan in nasatah in na atongin. Eiho, ajeh chu ipi ham tile eihon Satan chu lhagao dihlou chu mun ipi u ahin. Mun ipi u ahin. Mun hoitah ilungthim uva ichensah uva, itahsan nauva mun hoitah itousah phat uva chu ama hi ichung uva thaneina natoh ahitai. Chule tulai a hi damna jong hi gangtah in kidei in. Lamka langa hihen lang, Kangpokpi lang hihen lang, Tengnoupal hihen lang, Mizoram hihen lang, hoilai mun hijongle gangtah a suhdam theina hi miten akihol in na. Athinna pa jong chu gangtah a thin dam ding adei in. Ipi jeh ham tia ivet na le, ajudon jeh a thinna ahi mai thei. Judon chu ngah hen lang le athin chu ol ol a hung dam ding ahin. Judon ngah sangin, mi sudam pa koma kichen hen lang, lou le ai, hapta khat kah a kadamna thei ti ho iga kihol uvin. Damna gang ihol uvin. Hausatna gang ihol uvin. Christa in suhdamna apeh ho chu ivet na le chonset toh kikhen ding suhdamna ngen chang in. Ahin chonset toh kikhenna ding suhdamna chu khatcha in idei lou ahin. Chijeh hin eiho hin anatna pa suhdamna ding bou chu ihol uvin na. Ilungthim u Christa in lungthim jong suhdam nom ahin. Chonse kit tahin tia ahil ho khu ivet na hiche chu Christa in mi suhdam ho koma chonset kit talou din asei to pe. Ahin hiche chonset talou ti lang chu idei pouvin. Chuche chun neh jong I don u jong, i hausat nau, i sum mu thei nau jong sukha lou ding. Ahivanga damna chu hoi a mu diu ham tile hitobang damna chu lhagao gilou le amanchah ho, themgao lhem hon nasatah a na atoh nau ahi. Tuni hin hiche ho hi jana i pe uva, hiche ho hi i society uva mun i neisah uva, society uva jatah a, gintah le ipi ham, pachatna sangtah i pe uva, kidang tahtah i sei laise uva hi Satan le lhagao dihlou asolchah ho ti tau tive. Ho hin i society uva hi, i hol lah a hi tha nei jing jing ding ahi, tijat um tah ahin. Chuche Satan mun hi alen cheh cheh, akikeh len cheh cheh. Satan mun hi i lungthim u ahin, i lungsung uva tahsanna mun i pe laise uva hi amai hat cheh cheh ahi. Tuni hin veleu hen, Bible in lhagao dih le dihlou ati chu itobang ham ti miten aphot sangin, na kidang tongpa, na kidang kimuna pa, mi sudam jing thei pa, lhagao gilou nodoh jing thei pa, ahilou le vah ham mei a, mei lah a hung kilang jing khat seidoh thei pa, ahilou le jing nikho thilsoh ding seidoh thei pa chu, Hallelujah, amen, hallelujah, amen, tin i sap khum uvin. Ahin hiche chu Christa cross a kikhenbeh pa koma hallelujah, amen i ti nau ahi tapon. Christa cross a khenbeh, akhenbeh pa joh koma dinga hi hallelujah, amen i sap khah u hi kichehsel in kimu in. Hiche hi muthim in i gamsung a luna ahin, hiche hi i vetna le i masang uva Christian tamtah in Christa anga mun nomtah ki-angkoina hi malala, muthim kal le hagilna mun hi i masang uva gutsa um ahi dan hi mu thei in um in, tijat um in. Tuni khoa hiche hi i khahdoh u ngai ahi ti chu neokhat ka ga sei masa ahi. Kipah lheh jing e. Ahile ken jong point themcha khat hin beng kating. Tulai a kilheplhahna ho hi, kilheplhahna lenpen hung um ding hi, lhagao thilbol theina, false miracle, counterfeit miracles kiti chu, adih toh kilou, ahivanga adihlou, Satan in amanchah ahi ding. Hiche chu Pathen thilbol dan, Pathen thilbol dan toh alouva kilou ding. Miho hin Pathen thilbol dan a ngaito diu. Ahivanga hoitah a Bible a kona check ibol ahile, hiche chu Satan a kon joh ahi ti pa hi mu thei ding ahin ahi. Ajeh chu lhagao boh chungchang thu ho a hi nasatah in tulai hin, eiho lah hin i society uva deception nasatah in ache in, mipi tamtah hi akilhem lung, ipi ham, alung u akilhem ngol gam in. Ajeh chu confusing state a i um gam u ahitai. Mi jouse hi hethuhna neilou ho hi lungboina nasatah anei tauvin ahi. Hijeh a chu tunia hi neokhat hiche adih ham adihlou ham, chutobang hi ipi chu adih, adih hi a, itobang a adih adihlou chu hetkhen them thei diu ham iti ahile, Isaiah bung 8 chang 20 na chun Pathen dan toh, Pathen hettohsah thu a aseidoh lou uva ahile, amaho a chu vah umlou ahi, atin. Bible mun neocha khat toh kitoh lou jongle akitoh lou hi jeng ding ahi, ti hi het diu. Hia chu itobang in mi miracles perform henlang hijongle, bolmo kidang itobang in bol henlang, van ama toltong khalou in Superman bang in leng thei jeng jongle, Bible toh mun khat na kikal ahile adihlou tina hi jeng in ahi. Hia chu adih adihlou chu Bible a kona i lhekhen thei diu ahin. Ahile masang laiya lhagao boh vom ho chu Pathen in ana manchah lou ahi ti chu isei tauvin. Lhagao boh vop kiti a kona hi Pathen in athu aphon ngai ngai lou ahi. Pathen in athu aphon na ho hi mitheng ho koma ana phon ahin. Lhagao boh vop koma thu kiphong chu Satan ahi ti chu ihet jeng diu ahin. Ajeh chu Satan hin jou abol ahin, ama hi father of lies, jou pipui ahin ama hi. Hijeh a chu abol jouse lheplhahna thu ngen, jou ngen abol ahi. Ahile tunia lhagao boh vop khat thusei chu itahsan tauva ahile, lhagao boh vop chun, keihon Bible kakhel tauve tiu jongle, amen itiu ngai ta chu. Ahile kei hi Jesu kahi tiu le, Jesu dan a ihou ngai ta chu. Hijeh a chu lhagao boh vop khat thusei sei ingai diuva, lhagao boh vop khat chu Pathen a kona hung kon ahi ti ahile, tunia i Bible hi imacha ding ahi tapon ahi. I Bible uvin umjia neilou ahi. Hia chu Bible kiti hi sole authority, thaneina chungnung pen kipe ahin. Berea mite ho banga chu Adih adih lou pa chu Bible a kona i check doh thei diu ahi in. Tunia hi, hiche ho thusei i lah diu va, ahilou le, vantil ahung in, vantil in thu ahung sei e, thu ahung phong e i ti uva ahile, Muslim, Islam te religion jong chu Muslim ho jong hi, i vet na ahile, amaho Quran, amaho Bible ti taute, amaho Quran ho jong hi Gabriel vantil in Prophet Muhammad koma ahung pe ahin. Achuti le amaho a jong hi adih a lah thei jing ding ahin. Hijeh a chu thil jouse hi mo tahsan ding ahipon. Pathen in Bible hi akhum khana hoitah a sem ahin. Hiche kalval a akoi be le alahdoh be jong um thei lou ding ati ahin. Tua hi Bible in mi khat, nam khat particular a focus abol ahipon. Vannoi pumpi a nam jouse hi focus abol ahin. Hia chu vannoi leiset pumpi message an pe, ape ding ahi jongle, vannoi pumpi ho ma dinga pe ding ahin. Nam khat, mi khat na dinga hitabang a chu, achom a atum a Pathen in vaihom ngailou ahi. Ti chu kasei nom in ahi. Hijeh a chu, chu hi tahsan khel a eiho dinga kilhep lhahna lenpen tulai a ding ahi. Hiche hi hung um um jeng nalai ding, ajou le kilhep lhahna hi imasang laitah uva mi hung kisudam mo ding, chuteng tahle mi khat koma hung kipui ding hiche chu, mihem ho mitmu a hung kisudam ding, chuteng le mi ho chun, "O, Pathen in asudam e," ati diu hi a, hitabang a chu eima le eima kivahchoina, Satan loupina chang cheh cheh ding, chule mi ho hi kipui mang cheh cheh ding ahi. Hiche chu lhep lhahna nasatah spiritism iti pen u chu mabana last day deception, vannoi pumpi kilhep lhahna ding chu, spiritism hiche lhagao thu, lhagao bu a hi Satan in ahin manchah ding ahi. Chulai tah hi hetkhen ngai hi in tulai Christian te lah a hi Pathen thu hi phot le hin, i tahsan eima le Pathen kikah hi chu me mi tiuvin, Bible i don ji pouvin. Ahin Bible a hin hetna lhahsam jeh in mite hi athi uvin amang uvin ati. Hosea bung 4 chang 6 a i vet na le ka mite ati na hi. Babylon mite, ahilou le Ammon mite, Egypt mite ti pon ahi. Ka mite, ka lhendoh te ti na hi. Tunin jong Pathen in alhendoh, acha a kigel a Christian te ti nai lah diu ahi. Amaho chu hetna lhahsam jeh uvin amanthah lou ve ati. Mangthah kiti chu koi ham nom ding a Pathen cha hi a manthah thotho di chu ipi pha chu mem. Chuti chun hetna lhahsam jeh in amangthah uve ati. Hosea bung 4 chang 6 a. Isaiah bung 5 a hung vet na le chang 11 na khu. Hetna lhahsam jeh in sohchang in akikailut uve, sohchang in aum tauve, Satan sohchang a um ahitan tuni a hi. Chijeh a hetna kiti hoilai um ham tile, Jesu Christa tahsanna masat chu chuchu ahi. Jesu Christa tahsan a chun itin ama ong le athusei ama thu hiche Bible hi ajui teitei. Chuti chun Bible a kon hilouva tahsan tampi tah hung lengdoh, i u i nao, ahilou le i mi ja tahtah, pastor te ham, ahilou le reverend te ham, evangelist te ham, thusei minthang tahtah, ahilou le i gamsunga bolthei tahtah ho a kon a Pathen thudih tah dan a hung kilang jouse hi eihon, o, a chu mi ha khu beng a em, amon a khol tah chu le. Among a Pathen thu chu ei le Pathen kikah hi chu le, i ti jiuvin. Ahin tijat um tah chu ipi ham tile, hiche Pathen mi a kigel ho tahtah hin, Pathen thu hi, khovah thu hi muthim in akoi uvin. Muthim chu khovah in asim tauvin. Thilpha kiti chu thilse in akoi uvin. Thilse kiti chu thilpha ti tauve, ati uvin ahi. Hijeh chun Isaiah bung 5 a hi vet na chang 20 vel a hi. Amaho chu ada ahiuve, akha jong alhum ahisah uvin. Alhum chu akha ahisah uve ti jong asei kit nalai. Hiti hin tahsan mite, ahilou tahsan chate chun athil mudan u le atahsan dan, athil pom dan u chu atung kile Pathen mudan toh akikal tai ahi. Chuti hin tuni khu hin, eima hon imu dan uva na itoh uva, idei dan uva na itoh uva le, Bible a, Joshua lekhabu a khabu chaina khu ivet na hile, mite chun amitmu uva adih a amu u chu abol tauvin ahi atin. Amitmu uva amu, adih a amu jing u chu abol tauvin a. Pathen mitmu a adih abol u kitalou ahi. Amahon amitmu uva adih a agel u chu abol tauvin ahi. Hijeh chun Cain lampi a che uvin, Cain jong aman amitmu a adei banga abol ahi. Chijeh hin tuni khu hin ivet na hile, hiche lhagao dihlou in eima pui chung le lhagao dihlou in igamsunga natoh dan hi, eihon kidang isah uva, ithanoppi uva, ikipapi uva, ahilou le, hiche hi Pathen a kon mo ahi tia, in tahsan nau chu khat ahin, hiche chu ase ahipon ahi. Ahin, a next step, abana chu ipi bol diu ham tile, patep ding ahin, lhagao dih ham, lhagao dih lou ham, John bung thot 1na bung 4 a khu chang 1na i vetna le. Nahon lhagao jouse patep uvin tin lai. Chule Paul in jong aseina lai. Lhagao dih le dih lou keu hilou a. Vantil hung hen lang keima Paul tah hung jong le. Hiche Bible thu toh kitoh lou a kaseidoh ahile. Keima chu neisan lou diu. Keima adih lou um ahi joi atina ahi. Hijeh chun tuni hin Paul hihen lang vantil ho hijong le. Amaho sanga hung kilanga thupi jo chu ipi ham tile. Hiche Bible thutheng hi ijui u ngai. Chujeh a chu hiche Bible a hi ipatep diu pa chu ipatep ji pouvin kidang isahsah u chu anung imo jui jing uvin akhu aveng, alhang lhang in kitol ji tauvin ahi. Mihem mit vet ding chun kidang in athupi in lungsung atongkha mama na. Mihem lungsung chu tohkha mama hiche a mihem lungsung hi Bible in nangho le nangho kitahsan hih uvin ati lona chu ahin. Igamsunga thilsoh kidang ahung um a le chu, eijong ilungsung atohkha tho chu, kate ipi ti tam, kate atahtah ahitai la, kiti jing ahin. Ahin, Bible in, hiche chu hung lhung ding ahi ti aseisa ahin, anina chu nahon patep uvin. Hiche Bible thu toh kitoh a, aseidoh lou ahile chun, tahsan hih uvin, amaho a chu khovah um ahipoi, muthim jo ahi ati. Chujeh hin tuni khu hin, imit uva imu hi tahsan jing diu ahipoi, Bible in asei jeh a itahsan diu ahi. Chujeh hin, lhagao dih le dih lou patepna pa hi ibol diu. Mi jouse ibol diu dol tah khat chu ibol louvin kamu ahi. Tua ibol diu gamsung namsung u adih dih a hou lamkai ho, tahsan chaten ibol diu chu, tua Sir Joseph in asei bang chun, Pathen thu hi dohsang angai e, Pathen thu hi choisang angai e. Pathen thu kichoisangna lou, chonset kiphondohna lou, chonset lungheina umlouna chu mihem lunglam holna, Satan kipana ahi. Na, Pathen thu dopsang ngai e. Christa dopsang ngai e, Christa phondoh angai e. Hichu tuni nungnunga hi Jesu Christa in asei hi. Thupha hi. Christa thupha hi seiphong ding ahi ti. Gamsung u, igamsung u, inamsung u sensitive pet ahin. Atah in ichih thei u hi ngai in. Lhagao a jong hi, hitabang dinmun hahsat, hiche ho hi lhagao gal, lhagao gal a kona hung sohdoh ho ahi jeh hin, tua mutheng lhagao gilou ho natohna, lhagao hon jong na, nasatah a, o neocha cha a, mi lungthim sunga natoh ahi. Kipa umtah chu mi tamtah, Pathen thu domsang a, datchan a tah pang jong mi tamtah aum in na. Member ho hihen lang, hou lamkai ho jong le, datchan a, Pathen thu in hitin asei, hiti joh ahi, ti chu ading dat jong tamtah aum in. Hijeh hin kipa um in, Pathen thangvah um in. Pathen thu hi dopsang diu, Pathen lhagao thu seidoh hi, Pathen thu a dih hinam, ti pa chu patep phat ahitai. Ajeh chu geisang le manthahna. Eima mimal a lhagao dinmun te ho manthahna, insunga dinga jong, adih dih a gamsung, inamsunga dinga tahsa le lhagao a manthahna hithei. Gamsung kiti hi, tahsan peilhahna, Pathen deilou a na, Pathen deilou lama Pathen houdan. Tahsan nungsunna, Pathen thu nungsunna, eima thanopna, na, lungla thil ho, ahilou le thil kidang dang, mu thei thei, sign, symbol, na, miracles ti ho hi. Hiche tahtah jeh a hi Juda te jong ahihlhah nau, nam lhen ahinau a kona paimang a um nau chu sign, symbol, na, ana vet diu a chu amaho dinga Bible chun amaho dinga kipalna heta chu. Na, tunia jong hi igamsung inamsung a te tahsa le lhagao a, politics a, na, society a, pumpi a hi, eiho dinga kipalna thei tamtah, lhagao thil a kona hung umdoh ding aum in hi. Hiche hi, ichih thei uva, Pathen thu idopsang uva, Christa idopsang uva. Lhagao thil le tahsa thil ho lhekhen ji dan, politics thil le religion thil ho hi lhekhen dan hi ithip lou uva ahile na, ani nia kitahlhahna, ani nia manthahna hithei hi, ti pa hi kaseidoh nom in. Chulai chu nekhat kaga jelut nom chu ipi ham tile, damlou pa in damna angaicha in na. Sum neilou pa in sum ahol in. Hiti hin, hinkho hi achena ngaina in, ihanat laisen idamna ngaichat sang dehset jin. Tulai i gamsung dinmun i vet a lhagao langa jong i kisuh uvin, ajeh chu kani le i bolnau, chule sum lam panga kitah louna, inchen louchen lam panga kitah louna nasa mama jengin. Chuchun i lhagao lama i kisuh uvin, chuin lhagao halna mi jouse dinga i chauvin, khatvei chu lhagao halna chang cheh ihiuvin, pengthahna Pathen hol cheh ihiuvin. Ahin sangpi tah a kona noi lang peh khel a soh kei hitauvin. Hijeh hin lhagao kipana le halna hi i ngaichauvin, i ngaichat nau asangin. Ahin hinkho kikhel puma, Jakai banga Luke bung 19 a, Pakai, adihlouva kalahpeh ho leli in sang katin, kaneh keh khat homdoh inge tia kiphalna, lungthim pumpi ahilou jeh chun, lepthola ilah ho, nei le gou ilamdoh ho, thilse chonna phalou ho toh Pathen a Lhagao Theng chan ding pengthahna ti hi i lhangai khom u ahitah jeh chun, Lhagao Theng chu lei chang thei tapouvin, lhagao gilou joh in hung bom tauvin tuni hin. Bible a i vet a lhagao, nasatah a lhagao channa mite ho ti lhagao gilou tampi tah hin na hin toh ding ti hi akimu jingin. Chulai kaga seinom chu ipi ham tile, tulai hi gal jong tol jong inei uvin, sum le pai jong ihahsa uvin, tahsa lampanga jong ihahsa uvin, lhagao lampanga jong lhamonna lungmonna ingaicha uvin. Hijeh hin, ingaichat nau san jeh chun, Pathen lam ingat nom lou jeh u chun, ngaichatna khat vang chu isuhbulhit peh u khat hung um tan, alhempa chu. Saul in Pathen kom a kou a, Pathen ahoupi talou ahin. Themgao ho a kon in jong ahoupi pon. Urim Thummim a kon in jong ahoupi tapon. Ajang mangin jong ahoupi tapon. Ahin, ajing nikho a Philistine te kidouna dinga chu Pathen lhagao hilou a lhagao boh khat, Endor a them, ipi ham, doithu themnu chun Samuel lim tabang bang khat ahin koudoh tai. Hiti chun ama hin ajing nikho a galsatna ding thu ho chu, hiche thilha natoh a kon chun akilah tan ahi. Iseinom u chu ipi ham tile, Pathen ilhangai nau mun chu Pathen aum talou ahile chun Satan in na atoh ahin, tunin lhagao ingaichat u hi lhagao gilou joh in mun alatai ti hi kicheh tah a imu thei khat chu i society uva hung lhung tai. Hijeh hin chulai mun tah hi eiho hin, tijat um tah chu ipi ham tile, ilungthim pumpi uva Pathen ibel hih uva le, tuni khoa hi half-hearted, lungthim khaikhi a keh khat bou a Pathen ihol chan uva chu, eihon Pathen thilbol kidang chu imu lou diu, Satan thilbol theina kidang len cheh cheh imu diu ahi ti chu kaga seinom in. Ga vel sei kit dinga chu Matthew bung 24 a khu vannoi mi jouse Satan in thilbol theina kidang ahi, puimang ding ahi ati ahi. Chujeh hi eiho gamsung kiu hilou a, inam mite kiu hilou a, vannoi miching mithem jouse puimang thei khop a thaneina chu nang le kei in iti nuisat diu ham? Chuchu eiho nia kivenna dang umlou, Pathen thu theng bou hi kisel nau le kiven nau hi ti chu kavel seinom e. Lhagao dihlou natoh ho neocha cha ho a beitah a ilhah mang thei uva ahile, Satan pa in lheplhahna nasapen ho Christa lim ahin tho teng ahile vang chu Christian population hi tahsanna amang ding ahitai na. Tonsotna manthahna hung lhung thei ahi ti kaseinom e.